Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu, aku tetap datai seagi-agi bisi peluang becherita merindang kita ngambi ke bisi didinga, ngambi ke kena kita merindang diri lebuh maya ke lepa uhh nya utai endang selalu disebut aku angka lebuh maya ke mayuh pengawa nadai mah hari tuah bedinga ke cherita pia ku deh. Nyadi maya tuah ke lepa lepa nadai pengawa maya tuah ke. Enda nyamai bisi ga endur tua ngelantang ka ati mimit bisi mega ngasuh ati tua berunding lebuh ninga cherita ke ditusi tauka dikenatai ka aku baka tu laban bisi ga menya ngasuh kitai ketawa bisi menya ngasuh kitai gaga bisi mega ngemai kitai teperindang. Gaya cherita ke dikenatai ka aku ngagai kita. Au nyadi peninga nyu pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku pagi tu. Nyadi sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 37. Nyu enda berasai cherita tu nyu udah datai ba tusun ke 37 meda gaya iya legi. Ni naka cherita tu. Nyadi tusun ke 36 cherita Junan tu deleka ka aku naka Junan udah pulai iya ke berunding ka ngiga bini kenu ko cherita laban ke pulai ngayau suba debai umpau laban ka ngiga ke bini. Kenu ko. Nyadi betul amat bulih. Ukai tau bini aja lalu bisi enggau pemai. Utai ke ulih Junan tu bidik enda ke Junan. Neh baka ke dulu suba meh Junan tu enda entu tekena ke utai ke buka bungkus. Kenu ko. Nyo nama deh sida serumah gaga nerima penatai Junan enggau bini-bini enggau anak-anak. Bisi ulih. Enti ngasu bulih amat iya beketu neh. Tau ukai babi bebindu aja. Anak rebah dia ngulih iya. Nya. Kenu ko. Nya nama deh. Sida iya nyau berasai gaga rindu lalu bisi mayuh meh orang ke datai ninga rita Junan udah ngemai bini pemulai iya ari menua sida umpau suba. Orang rumah rumah Lajang, rumah Ulau kenu ko cherita bisi datai ngagai sida Junan kiya magang-magang. Nyadi sida Junan laban ke diau ba menua sida semak nya nadai munsuh agi sida Junan tu. Kengka munsuh ke besemak enggau sida iya, iya ke temu sida dini endul, iya ke kala puni sida iya endang udah lingkup magang suba. Nadai entu nyamai sida iya. Pama sida ngalahka rumah sida Junan, sida iya temu. Pama sida Junan ngulang sida iya kin. Sida iya anchur. Aa ari nya nadai munsuh semak nya. Laban bisi munsuh pan enda berani diau ba endur sida ke udah dalah sida Junan. Laban enti udah dalah Junan sida takut diau dia. Meda pengering Junan ari nya sida tu rari. Kenu ko cherita. Tang ingat kita. Pengerari sida tu. Nyadi menua Junan enggau menua Umpau tu jauh. Nyadi pia mega menua Umpau tu suba bisi munsuh. Sida tu selalu besilih bekayau kin kitu kenu ko. Kadang-kadang maya utai ke berat bisi meh Umpau tu ngemai Junan tang maya utai ke ulih iya, iya enda ngemai Junan. Tang munsuh ba menua sida Umpau endang sigi agi bisi. Tang orang jarang enda ga berani ngalahka sida umpau. Ingat kita, ari sida umpau tu ngagai rumah sida ibung ke umbas iya ga pejalai. Aa rumah ibung tu orang ke agi bisi ka enda bekachau enggau munsuh. Nyadi kenu ko cherita lama ga sida tu udah nadai dikachau orang. Angka munsuh nyu jenuh. Engka munsuh nganti kitai kena ingat. Nganti kitai ke udah enda enda nemu diri endur sida ka ngaga ulah baru. Nyadi diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah ibung. Nyampau diri pama diri sida dia. Kenu ku cherita nyadi pengudah Junan tu ke jadi enggau Keleman ngemai anak Keleman enggau anak dua iko debai pulai ke menua kenu ko Gayung enggau Lita tu. Balat enda bekenang ke pemidik tudah Keleman laban iya ke udah bisi anak ulih jadi enggau Junan. Nyadi seduai ke dara tau enda dipilih orang pia diko. Nyadi nyu nadai runding bukai meh sida tu tadi. Ka pa enda enggai ke nyu kalu laun enda lah baka reban rangkai enda tunu neh. Nyadi kenu ko jadi ngiga sapa orang ke bisi enggau sida iya ke jadi dia meh. Enggai ke enda belaki meh nya umur pan enggai ke nyau kelalu lanjut kenu ko ari nya dua iko tu bela enda milih. Ngiga asal bisi aja meh nya enggau jadi. Haa dua iko tu pan nyau belaki ka kenu ko. Nyadi nyau udah bisi tawing magang ke engka sida ke dia. Diatu kitai ngeleka sida ke baru udah gaga enda bulih tawing. Diatu kitai nyau ngenang munsuh iya ke endang sigi selalu bebuti enggau orang rumah ibung enggau orang rumah bukai ke bisi besemak dia kenu ko. Tang tu ukai ke belaban enggau sida rumah ugap suba ukai belaban enggau sida umpau deh ukai nya. Tu munsuh ke bukai tu. Nyadi sida tu endang sigi selalu bekayau kin kitu. Enda iya kayau besai kayau anak sida tu ngagai rumah ibung enggau menua semak rumah ibung nya. Kenu ko. Nyadi munsuh tu betuai ke Rudup. Rudup nama tuai rumah munsuh nya. Nyadi kenu ko cherita Rudup tu pan bisi mega orang ke tau dikarap ke ba rumah nya. Sida Lias, sida Japang, sida Nayau nya endang sigi orang ke selalu dikarapka Rudup. Enti sema kayau anak, sida empat iya aja nyadi meh. Nadai sida ngira utai ke asal bisi endang sigi tembu sida enda ngalau sida tu orang tuai ka orang indu ka nembiak asal bisi betemu sida iya maya ngaga kayau anak. Enda tembu magang, baik magang pala nya. Enda ngira nya nemit, enda ngira nya orang indu, enda ngira orang tuai. Asal bisi bulih. Nya rengka sida rudup suba ga pama enggau reto deh. Kenu ko mangah sida tu. Nyadi si rudup tu tadi laban amat lama kitai ga meda sida tu pelama udah sunyi nadai dikachau orang. Kenu ko cherita rudup lalu berunding enggau bala sida. Ngemai mindah. Ka penda ngumbai tu berunding laban te enda berasai sida tu kenu ko nyau bisi ngenatai kediri ba menua sida Ibung. Ba rumah ukai menua menua sama menua sida Ibung sida rumah Ugap tu tadi deh enggau sida Umpau sama menua tang tu datai ba rumah sida Ibung. Nyadi nadai nyadang bala sida Ibung serumah nya laban ke lama enda udah jenuh nadai kala dikachau orang lebih agi lebuh maya keleman ke udah nitih ke Junan suba. Sida iya ngasai kediri bisi orang ke berani tegal nampil sida dia angka munsuh bisi ninga rita nya. Nadai munsuh berani ngalah sida iya. Pia deh ko runding sida nyadi sida tu pan nyau kelalu gaga meh nya enda bejaga baka ke ngelama tu laban ke kelalu lama udah nyamai nadai dikachau orang. Ha tak enda mukai-mukai malam hari kenu ku cherita. Enda nemu diri sida iya. Dia meh sida tu maya dini hari peda tak nyemeru rumah sida iya. Ari puting mekili, ari puting mekulu. Nyu tekenyit sida dia. Laban rumah tak ditunu orang malam dini hari. Endang sigi temu sida munsuh nya. Sida ke nyerauh orang ke puting mekili ke dulu tunu orang lalu nyerauh madah ke rumah angus. Nyadi pia mega ke puting mekulu penyerauh seretai baum sida tu nunu madah ke rumah angus. Kenu ko cherita sida tu ke ngerari kediri tadi iya ke ulih ngerari kediri iya ke nemu pintal agi meh nya. Rari nya pak belakang rumah kenu ko nya tak rari ke belakang rumah. Nyadi orang ke nunu nya tadi ari puting mekili puting mekulu deh nemu rumah kelia enda tepeda sida nya ke ngerari kediri ke belakang rumah. Nyadi orang ke endang sigi kering orang ke sigi tegal iya ke dagih ke kering iya ke dagih ke ulih ngelaban orang baka laki lita nya malu enti ngerari kediri laban iya orang ke baru bebini menua nya nyadi bisi enda pengarap orang ngagai. Gamal enggau rangka laki lita ke nama Jambi nya deh. Semina sida tu nadai rita baka sida Junan baka sida Umpau tang rangka endang sigi amat besai. Nyadi pia mega laki tudah Gayung deh kenu ko Lubo. Au Lubo laki Gayung tu pan orang ke baru datai dia. Nyadi Lubo enggau Gayung tu kenu ko cherita. Lubo enggau Jambi tu semenua tu suba kenu ko orang ke ngenatai kediri lalu bebini betul enda nyatup orang sama serumah dia seduai iya. Nya indu dara besatup seduai iya. Enggau bala ke bukai sida iya kenu ko lalu ngelaban munsuh. Munsuh endang sigi udah besedia ba tengah laman. Sida tu sempat ga sempat bambi ke utai kena bepantap deh. Nya meh pama kitai ngugi kurang endang sigi ngering diri kitai. Ni utai ke bisi kitai bantai ke maya utai beketu. Tu meh maya kitai nunjuk kediri kena kitai madah kediri anak lelaki ulih ngetan ke menua kitai. Aaa baka nya ku runding sida tu. Sida iya lalu betachah ba tengah laman kenu nya. Nyadi lama diri sida tu ke betachah ba tengah laman. Nyadi bala sida Rudop tu tadi tu ukai kayau anak tu. Nyampau bala sida tu. Kenu ko cherita ke belaban enggau sida dia. Bendar amat sida tu ke bepantap ngelaban munsuh ke dia. Nyadi nama deh tuai rumah Ibung pen enggau bepantap kenu bala sida Indang, sida Legai, sida Jayan enggau pantap. Mayuh bala ke bukai dia enggau bepantap dia magang-magang. Nyadi iya ke indu ke nembiak ke tuai dasuh sida rari ngan belakang bilik tu sida ke ulih ngetan ke rumah kenu ko. Tang bekeni ko sida ka ngetan ke rumah orang endang sigi mayuh orang endang sigi ngering udah besedia pedih kitai ka ngalah ke orang nya. Laban kitai sigi enda ngadang enti kitai sigi ngadang nyamai kitai nyebetan ke utai deh kena ngipa tu laban orang ke dulu dah sida iya enda entu nyamai. Kenu ko ensepi utai ke enda alai dia meh bala si lubo pama ga lubo enggau jambi tadi nguji ka ngetan ke rumah nya tang menda alai bangat pama munsuh tu. Tang taja pia mayuh munsuh udah betegaring dia. Laban sida tu ke begulai. Kenu ku cherita. Nyadi pia mega bala sida serumah nya tuai rumah Ibung, tuai uhh nama tu Indang, Legai enggau Jayan pan nyu ngasai ke utai bangat berat. Malik sida ngagai bala sida nyu kurang nyu tinggal berapa iku aja. Kenu ku dia meh sida tu tadi lalu bebebai. Ngerari kediri. Nya nama deh tuai rumah sida udah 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 dengah orang mati tuai rumah Ibung. Kenu ko. Nyadi ninga sida bebebaik lari amat men tu pia deh ko. Jambi enggau Lubo. Seduai tu bela orang natai ke empu kia orang ke bebini ba menua nya deh. Kenu ko seduai pan nitih ke sida Indang Legai Jayan lari. Nyadi kenu ko cherita. Maya nya sida tu lari magang-magang. Nyadi bala munsuh iya ke ngalahka sida nya tadi. Kenu ku cherita nyu nadai agi meh orang enggau bepantap dia laban nyu amih ke engka ke bisi dia. Dia meh tuai rumah. Rudup nya nyadi ketuai kayau sida lalu nadai betangguh agi. Ngemai sida tu. Begumpul ke pala kenu ko nyadi hari nyuka kerebak tawas begumpul ke pala munsuh. Nyadi mayuh orang ke ba rumah nya mati kenu ko. Tak mimit aja iya ke ulih ngerari kediri. Gaga amat bala sida duduk. Tang taja sida gaga bala sida iya pan. Mayuh ga mati tinggal dia. Nyadi debai rudup tu nadai nadai ditumbak nadai dintu ka bala sida ke mati ke lebuh ke bepantap enggau orang ke ba rumah ibung nya deh. Nadai dintu sida iya. Laban kebuah enda dintu sida tu ngerumban enggai ke orang ari menua bukai datai mantu kiya. Aa nya kebuah sida enda ngintu. Nyadi sida iya udah ngumpul nya, sida lalu bela mulai kediri. Ooh naka meh kenang sida tu. Iya ba rantau jalai nya laban ke bulih amat. Tang sida iya silap rumah udah ditunu. Uji enti enda nunu rumah munsuh lari baka nya enda bulih sida keresa. Tu nadai nadai bulih keresa munsuh laban silap. Kitai ka ngayau ngalah ke rumah anang nunu rumah enti kitai berani. Kitai tegal deh ngambi kitai ulih pulai ngemai keresa. Tang engka runding orang tu enda sama engka nya ukai ka ngiga keresa endang ka ngulih kepala aja. Ari nya kenu ko sida iya lalu mulai kediri enggau ati ke senang. Nyadi dileka kitai dulu bala munsuh iya ke betuai ke Rudup tu tadi mulai kediri. Sida iya pan mayuh mati, senang mati laban orang rumah semu punas. Punas mih iya nadai agi ngelaban ne pia iya. Au dikira munsuh punas iya kelari nadai mih sida ngira nya. Sigi alah pamai rari ne pia eh. Em nyadi rumah nya pan udah angus kati ku enda alah deh. Diatu kitai nyau ngenang Inang, Legai, Jayan, Lubo enggau Jami. Sida ke nyau ngelari kediri kenu ko pengudah tuai rumah Ibung mati laban munsuh. Nyadi sida tu lari tadi dek nemu hari nya agi malam ngelari kediri kira nyu enda temu enda dipeda engka nya aja meh sida iya ngelari kediri nganti hari tawas endur sida iya ka. Ngagai rumah ke semak sida dia. Ha baka nya ko. Nya nama enda sempat sida tu ke bepangkung ketawa kenu ko rumah ga tunu orang baka nya deh. Nyadi bala sida ke ngelari kediri. Tenda berasai ari tawas nya baru sida tu mupuk ka ngiga rumah ke semak. Nadai bukai iya ke semak dia endang rumah Ugap. Rumah Ugap tu semak ku jaku pejalai sida iya ngagai rumah ari rumah Ugap ngagai rumah Ibung nya pan umbas iya. Nya nya semak agi ku jaku meh nya. Nyadi empai datai sida iya ba rumah Ugap dia sida tadi lalu betemu enggau bala orang ketuai iya ke ulih ngerari kediri nyadi pia mega bini Jami enggau Lubo tadi agi idup laban ulih ngerari kediri. Kenu ko nya. Nyadi benasib meh sida iya laban ke agi idup. Tak bejalai seretai nyu bejimat meh sida tu ngerari kediri bejalai nuju rumah Ugap takut ke munsuh bisi nitih. Angka nemu sida ke rari. Nya kebuah nyu semampai besedia kenu ko. Nguma enda ga pejalai ngagai rumah Ugap umbas iya penyauh. Ha nyadi ngambi ke jampat agi. Diatu kitai nyau ngenang sida tu ke udah datai ba rumah Ugap. Nyadi sida nyau gesah-gesah madah ke orang ba rumah Ugap ngangau rumah sida adalah ke munsuh. Nadai penyadi meh kami tu. Pia deh ko bala sida. Iya ke ari rumah Ibong te, tuai rumah pun udah mati. Nyadi sida Indang, sida Legai, Jayan, sida Lubo, sida Jambi meda orang munuh tuai rumah te, orang mantap nya. Laban menua sida bela pantap meda tuai rumah nya rebah. Kenu ko ari nya sida sama ngelari kediri. Dia sida iya lalu becherita ngagai Umpau ke ba rumah Ugap dia. Kenu ko. Bah, kati ko munsuh nya. Bisi agi ngenan dia diri dia. Pia deh ko sida. Nya enda kami nemu. Iya deh ko sida tu nyaut. Laban kami nyau ngelari kediri ngasai utai enda alah. Amat pama. Pama enda alah sepi kami tu. Umbas iya meh. Pia deh ko sida Jambi. Tulang maya sida Jambi benung ka benung tegal. Tang memunsuh tegal agi enda alai taja pemayuh ulih dengah sida iya nya nyadi sayau enti baka Junan benung iya bisi dia suba sida nya ngalah ke rumah kita nya baru sida iya sepi pia deh ku umpau nya nemu endar sida iya maya Junan ke nadai. Endur sida iya ka ngalah ke rumah. Tak taja pia anang tu bangat tusah ati ga kita. Sigi baka meh dunya kitai tu endang sigi penuh enggau penguji. Penuh enggau utai kena manah. Tang taja pia kitai nguji kitai enda meh ka ngetat kediri. Kitai nemu mengiga sida iya. Tang pai diatu, utai nya enti dibalas dek kalu tumu. Sida udah besedia udah ngadang tauka sida begumpul bala mayuh. Nyadi bisi maya sida enda ngadang dipupuk kitai rumah ke rumah ila. Pia deh nganti aku madah ke junan utai tu nyadi ba rumah kita. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Dek nemu pejalai ari rumah Ugap nya deh ngagai sida Junan kia jauh amat nya. Orang bukai enti bejalai kia nyau bebulan-bulan tang kenu ko umpau enda ngasuh orang bukai bepadah laban enti ngasuh orang bukai enda temu semaya datai ka penda iya empu meh tai iya empai agi berunding enggau bala ninga cherita ke dipadah ke anembiak rumah Ibong tadi. Nyadi nyau udah bisi menua tiga hari orang nya udah datai ka penda nyaruk ba rumah ugap dia meh. Kenu ko nyaruk dia dulu. Nadai nadai endur agi sida peda berani pulai ngagai temawai angus sida kin ke udah tunu munsuh ne. Enda berani sida iya. Enggai ke munsuh agi bisi napat sebelah nya deh. Laban munsuh enda baka nya iya ke chukup berani deh. Enda pulai ngapa iya. Ngipa orang engka bisi nikal ke iya. Tang sida Rurup tu kenu ko lalu terus pulai laban gaga ke udah bulih pala. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida tu ke ngelari kediri ngagai rumah sida Ugap ke iya. Diatu kitai nyau ngenang umpau. Umpau tu kenu ko cherita lalu bejaku enggau bala sida serumah enggau bala orang ke bisi ngelari kediri ngagai rumah sida kiya nyadi pegila aku ka mupuk madah ngagai Junan au rumah sida iya rumah apai iya entua iya meh nya udah dalah ke munsuh. Nyadi kita nganti ditu aku enggai nyadi ngemai kita bepadah kin laban pejalai nya jauh laban utai tu ka dep perumban ke enggai ke kitai enda temu semaya datai din enti kitai nyu bebala-bala. Pia deh ko umpau nyadi enti aku siko aja kira jampat ge meh. Ngenatai ke dempu kin. Ukai ngumbai kita enda tegal pia tang mah angka ti tubuh kitai mayuh. Bisi ka lubah mimit meh pejalai. Pia deh ko umpau nyadi kenu ku cherita nemu sida utai ku umpau tu laban sida nemu umpau. Umpau tu endang amat tegal kering. Umpau tu enda kala alah. Pengudah iya ke bisi ditulung tu gerasi suba. Nadai kala alah umpau tu. Kenu ko. Pama nyu enda alah iya nyu ngangau ke Yunan ke. Nyu ngangau ke antu gerasi ke. Ha nya kebuah enda alah. Ya. Nyadi nama deh hari siti umpau lalu nurun ninggal ke sida iya dia ngagai menua Junan kin. Nyadi pejalai umpau kenu ko amat tak baka pejalai antu gerasi laban orang ke endang sigi tegal. Tang enda berasai, kira seminggu iya datai ba menua sida Junan. Nyadi kenu ko cherita, penatai iya ngagai menua sida Junan. Junan enda tekenyit laban kebuah Junan tu enda tekenyit. Junan tu udah nemu pejalai iya. Laban Junan udah bisi mimpi deh. Ya. Mimpi dipadah ke apai iya, apai iya ba rumah entua iya din bisi penanggul, bisi penusah. Tang iya bedau ka kin, sema iya kin diatu pan empai ulih iya bebalas ke nya. Nya kebuah iya empai ka kin awak ke orang ke din. Nyau lantang dulu ati. Enti benung tusah ati, iya anang sigi empai ka ngereja utai nya. Laban enti iya enda ngemai sida nya legi, enggai ku orang nya enda puas ati deh. Awak ku orang nya nyau lantang pendiau, nyau udah badu tusah ati, aa nya baru ka balas. Sigi empai enti nitih ka. Empai ka kin. Nya nama deh kenu ko cherita, umpau ke datai dia, umpau lalu becherita enggau Junan. Junan ketawa ninga nya. Nemu aku utai ko ka dipadah ke dek deh. Pia deh ku Junan. Tang aku sigi empai hari ka kin. Pia deh ko nya. Nyadi meda baka nya kenu ko aaa ni maya kelantang ku dek. Enti chukup maya ku dek enggai ke kelalu lama laban sida nya din empai bisi pendiau agi nyaruk ba rumah kami. Pia deh ko. Umpau bejako ku Junan. Nyadi enti sema. Empai ka bebalas kin, kitai nulung ngaga sida endur diau dulu ngambi sida nyamai bisi pendiau. Ari nya anang ke bangat ngelaun kediri. Pia deh ku Umpau. Amat ga utai ko Umpau nya. Nyadi kenu ku cherita Junan lalu ngerah sida serumah dia lalu. Pia mega Junan tu enda ke entu nyengala jugau iya lalu bepadah ngagai rumah ulau ngagai rumah lajang kenu ko laban tu ukai semina nulung ngaga rumah ke bala entua ke tinggal aja. Tang tu lalu ka temu rumah nya ka nurun ngayau. Pia deh ko. Nyadi iya sigi mesan sida serumah enda ngasuh enggau magang-magang. Laban laban tu enda temu pengelama udah ngaga rumah nya ila baru sida nurun ngayau. Pia deka. Ari nya bagi dua tubuh sida rumah Lajang pen dibagi tubuh sida rumah Ulau dibagi. Sida Junan dia pan dibagi nya. Enda tau dibai magang-magang. Nya aum dibai Junan. Nyadi meda baka nya ari siti sida lalu mupuk mulai kediri ngagai rumah Ugap ngagai menua sida Umpau kin. Nyo nama deh laban sida tu ke nyau mayuh ukai baka pejalai Junan enggau Umpau aja. Kenu ko cherita iya nyu bala mayuh amat munyi ko Umpau terubah nurun suba lama sida iya. Nyadi pulai kitai nyu ngenang ngagai bala sida Indang enggau sida Ugap serumah. Sida iya ke nganti umpau ke datai. Nyau sebulan bulan nganti sida nya ke datai pan empai ke datai kenu. Nyau menua tarang nganti nya ke datai empai ke datai. Apu pia deh ko sida uga nama umpau tu suba tak madah kediri enti iya nurun kediri aja enda lama. Tu nyudah dua tarang kitai nganti. Lalu empai ga datai. Pia deh ko sida anang-anang bisi penanggul umpau tu ba rantau jalai. Ni nemu angka nya betemu enggau munsuh mayuh. Anti iya siko aja kering kitai nya maya enggai bebai ke orang suba. Pia deh ko anggap ati sida iya sangka sida iya. Ya kumbai mati. Nyadi anti aja. Anti iya bisi anti enda mati bisi datai enda patut kelalu lama pia deh ko. Nyadi anti munyi ku iya tak enda lama iya kin. Amat iya mansang suba enda sigi amat enda lama. Nyadi pulai tu laban nya nyu bebai ke bala orang rumah Lajang, rumah Ulau enggau bala ke ari rumah Masam nya. Anti seduai Junan aja nadai pengelama meh nya. Tak kati ukai seduai ulih ninggal ku nya deh. Nya kebuah tu nyau lama. Nyadi kenu ko cherita. Nyu enda berasai meh dua bulan lebih baru nyuka tiga sida iya datai ba rumah sida umpau dia. Nyadi sida tu datai dia baru datai ba rumah umpau ka bebalas ke orang ke ngayau ngagai rumah ibung deh nya rumah entua sida Junan jam kitai pan nyau udah mega datai 30 minit. Nyadi peninga cherita Junan ba tusun ke 37 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 38 dinga kitai baru pegila nganti bisi hari ku ngenatai kita tang legi nemu nama cherita ke natai ka aku udah tu. Aa enti aja lah angka aku agi bisi aku natai cerita lagi. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Terima kasih peninga.